Nyob zoo tsoom phooj ywg hmov tshua na, hnub no yog lub 8 hli ntuj vas thib 14 xyoo 2019. No yog kuv thaj teb pob kws na, yog ib thaj teb diam ntau tsis ntau, kav tias muaj li 20 tawm tsob thiab os. Tab sis tab tom ua ntxhov liab zom zaws li no, tab tom txhawv no kuv tsob pob kws, cov pob kws na. Tab tom ua ntxhov es me nyuam zom zaws, muaj pob kawg thiab na, muaj pob kawg os, pob zoo kawg na. Kua txob, ob peb tsob kua txob rau qab no txi kawg na, cov kua txob no txi kawg thiab na. Tsob no kua txob ntsuab na, txi kawg tab sis ntsuab ntsuab nej tsis pom xwb na, txi ncw kawg na. Tos kom ib ob hnub no siav ces de li xwb. Kuv ces ib xyoos puag ncig ces kuv cog kua txob li no xwb, yeej txaus kuv noj ib nyuag xyoo nyuag xyoo thiab. Txi kawg na, kuv cov kua txob no txi ncw kawg na, txi dawb no xwb na, kua txob dawb siav mam liab na, twb qoos qoos twb ntsim ntsim tab sis mas tsis tau liab ces kuv tsis tau de xwb na. Txi kawg, txi tiag tiag na, tsis pom nplooj li na, pom kua txob, pom kua txob xwb na cov phooj ywg na. Thaj teb no tsis ntau tab sis mas kuv muab de kuj tau ob peb hnab, cov hnab txiv pawm hnab swb thiab na. Kuj txaus kuv noj ib los yuav luag thaum xyoo thiab, txi kawg na. Kuv ces txhua txhua xyoo ces kuv yeej cog li no xwb na. Mus tom tej teb los deb deb ces duav txheem nqaj hlau thiab ces tsis mus na, lam ua qhov nyuag no me me no tau thaij duab tso rau nej saib xwb kom nej nrog kuv huam yees xwb. Cov me los yawg na, txi tiag tiag li na cov phooj ywg na. No kiag ntawm kuv dav yoj xwb na, no kuv lub tsev kuv nyob, lub tsev no, lub tsev rau khoom lub no na. No yog rov qab tsib taug, lub tsev kuv nyob lub no. Kuv cov taws los kuj ntau kawg, tsis muaj qhov cub rau taws tab sis mas kuv cov taws kuj ntau kawg thiab na. Txiav tus ntoo los na, txiav tus ntoo lub pob ntoo nyob tom no, coj los tso tseg no thiab taws thiaj ntau li no na. Phooj ywg, yog taws xwb na. Txiav tau ob pawg rau nram qab no thiab. Lub tsev rau khoom lub no, muaj ob tsob ntoo loj li no nyob nram qab no na, ob tsob no loj kawg thiab. Yim Meskas tom no los tsis txiav nyom na, yim Meskas no na, Meskas no tub nkeeg tiag tiag li, tsis txiav nyom li. Yus txiav ob peb hlis no mas nws mam txiav ib zaug xwb. Saib nyom ntev npaum no tsis txiav. Koj saib kuv sab thiab sab tod txawv deb npaum cas na. Kuv sab mas kuv txiav tau nyom luj luj li no. Los rau tom front los yog tom xub ntiag tsev na. Rov qab los pom cov pob kws puag ta. Ces no yog ib lub hauv paus ntoo, kuv txiav tsob ntoo loj no tawm tab sis mas tshuav lub hauv paus no tsis tau txiav vim tsis muaj rab kaw uas kom txiav tau ces tsis tau tau txiav na. Yog sab tom xub ntiag tsev, sab puag ta ntawd yog sab nram qab. Meskas no kuj txiav rau li sab pem no thiab. Puag tom no ces Yog pem lub xub ntiag tsev na. Qab los rau cov hav pob kws no na. Vaj lub tsev no. Kuv los nyob lub tsev no yog xyoo 2014 toj 15 na na. Nyob tau muaj li plaub tsib xyoo no thiab. Sab tim no yog cov neighbor Hmoob Meskas sib xyaw. Los rau ntawm cov teb pob kws thiab ob tsob nyuag kua txob ntawm Florida ntawm no. Lam thaij me ntsis no rau nej sawv daws nrog kuv saib xwb na cov me phooj ywg na. Nquag nquag li ces lam ua me ntsis li no xwb na. Thaij no rau nej sawv daws saib los yog thaij tso saib ua dab muag xwb. Los ntau ces tsis zoo thaij thiab, thaij me ntsis no xwb thiaj li hais rau nej tias nyob teb chaws Amelikas mas yuav tsum tu vaj tu tsev tu qab vaj tsib taug kom ntsuab xiab huv si no na. Tsis zoo li teb chaws txom nyem, qab vaj tsib taug khib nyiab yuav su su na. Cov me kwv tij neej tsa Hmoob Nplog, Hmoob Thaib na, Hmoob Nyab Laj na, no yog lub es txias na, lub es txias no lub caij sov sov ces tso lub es no rau peb ces peb txiaj txiaj peb thiaj nyob tau. Ho lub caij ho no no los tso lub no ua sov sov ces peb thiaj nyob tau na, lub no tso sov tso txias tau. Lub no mas cov thav pab das mas yog li 2000 3000, lub zoo mas yog li plaub tsib phav na. Cov kaum tawm phav los muaj li na, qhia no rau nej cov phooj ywg sawv daws. Peb tej chaw nyob chaw noj nyob teb chaws Amelikas ces zoo li no. Peb tej vaj tej tsev ces ua li no na, cov qhov rooj qhov rais zoo li no na. Thaij rau nej sawv daws saib.